Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita para ulama yang ada di Karim yang bernaung di bawah wasilah pada hari ini berkesempatan untuk menziarahi pemakaman Zambal. Jadi perkumpulan Zambal Furet Akbar ini dinamakan Basyar. Dan ini adalah nama beliau adalah Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbad bin Ali. Kemudian paginya di bulan Ramadan di Mekah, beliau habis salat subuh itu baca Al-Quran bersama temannya Banu Ahmad. Waktu pertama kali dibangun itu muhandisnya nggak mau bikin. Kenapa? Karena kalau menurut ilmu muhandis bangunan tanah tidak bisa seperti itu, setinggi itu nggak bisa, akan roboh. Habib juga Habib Muhammad kan. Hijrah ke Ahmad Abad India. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita para ulama yang ada di Karim yang bernaung di bawah wasilah pada hari ini berkesempatan untuk menziarahi pemakaman Zambal. Nah, kali ini kita ziarah dengan cara yang berbeda. Sebenarnya kita sering ziarah Zambal tapi pribadi. Memang kali ini kita ziarah di atas nama wasilah. Jadi ini menjadi kegiatan wasilah. Jadi pemakaman Zambal ini adalah pemakaman yang Masya Allah yang luar biasa. Sudah terkenal di seluruh dunia bahwa di Zambal ini banyak para wali Allah SWT. Dikatakan oleh Imam Abdul Rahman As-Segaf, di Zambal ini masa beliau ya ada 80 wali kutub dan ada 10.000 wali yang di bawah kutub. Jadi pemakaman Zambal ini sudah lama sekali. Dulu Zambal ini sebelum menjadi pemakaman kebun namanya Zambal. Jadi namanya Mustamir Zambal. Yang satu lagi ini di depan Zambal ini namanya Furet. Kenapa dinamakan Furet? Karena tabek bagi Gunung Furet. Namanya Furet. Jadi pemakamannya juga nama gunung, pemakaman Furet. Ada lagi pemakaman Akdar di sana. Kenapa dikatakan Akdar? Karena ada seorang wali yang soleh namanya Akdar, maka dinamakan nama pemakaman itu Akdar. Jadi perkumpulan Zambal Furet Akdar ini dinamakan Basyar. Kenapa dinamakan Basyar? Karena pewakaf dari tempat ini namanya Basyar. Jadi ziarah kepada makam Zambal ini adalah keberkahan yang luar biasa. Sebagaimana yang dikatakan oleh Habib Abdullah Al-Haddad, barang siapa yang ziarah di Zambal, dia mengeluarkan semua hartanya, maka apa yang dia dapatkan belum seberapa dan apa yang dia keluarkan, artinya akan mendapatkan keberkahan yang luar biasa. Nah, dikatakan oleh para guru kami, orang yang ziarah Zambal paling kecil dia akan mendapatkan maghfirah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang paling besarnya adalah insyaallah akan mendapatkan huruf kalimah. Mudah-mudahan dengan berkat kita ziarah Zambal ini, urusan kita tadi dimudahkan oleh Allah Taala, keluarga kita juga dimudahkan dan kita bisa belajar dengan semaksimal mungkin.
ذا الجلال والإكرام ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا الله يا سبحاني جد لنا بنوراني بالوالي كنت رباني حبيب عبد القادر يا الله يا ستار جد لنا بالمختار بالوالي كنت بالخير حبيب عمر Alhamdulillah, kita sudah sampai di pemakaman Fakih Muqaddam. Fakih Muqaddam ini adalah nama beliau adalah Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khalil Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Nakib bin Ali Al-Ghuraidi bin Jafar Sadiq bin Muhammad Bagir bin Ali Zainal Abidin bin Hussein bin Abi Talib wa Fatimah Zahra binti Rasulullah SAW. Nah, Sayyidina Fakih Muqaddam ini beliau dilahirkan pada tahun 574 Hijriah. Beliau digelar dengan Fakih karena sangat alim dalam bidang ilmu fikih, dan digelar dengan Muqaddam karena beliau di Zambal itu turbah yang paling diutamakan adalah turbahnya Fakih Muqaddam. Fakih Muqaddam berguru kepada Syekh Ali bin Ahmad bin Marwan. Beliau sebagai pembesar fuqaha di Hadramaut, dan berguru kepada Syekh Abdullah bin Abi Ubaid. Beliau adalah fuqaha kabir. Bahkan terjemah biodata beliau disebutkan oleh Imam Al-Isnawi dalam kitab Tabaqatul Fuqaha Syafi'iyah. Beliau Syekh Abdullah bin Abi Ubaid ini sangat menghormati Sayyidina Fakih Muqaddam, sehingga beliau tidak mau mengajar sebelum hadirnya Sayyidina Fakih Muqaddam. Nah, beliau juga belajar adab kepada paman beliau, yaitu Alwi yang dikenal dengan Amul Fakih. Fakih Muqaddam orang yang pertama kali mengibarkan bendera tasawuf di Hadramaut. Nah, sebelum beliau tasawuf dijalankan, dipraktekkan secara langsung, tidak pakai thariqah. Nah, jadi yang membuka thariqah di Hadramaut dalam tasawuf yaitu Sayyidina Fakih Muqaddam. Nah, beliau ini orang yang sangat zuhud dan wara', dan Masya Allah luar biasa, karamah beliau juga sangat masyhur. Beliau adalah pengasas tarekat Sadah Bani Alawi, Sadah Ba'alawi yang masyhur. Beliau orangnya tidak suka syuhrah, lebih suka khumul. Dan beliau Masya Allah mempunyai karamah yang luar biasa. Yang dalam karamah beliau dikatakan beliau pernah berjumpa dengan guru beliau Syekh Ali bin Ahmad Marwan. Padahal Syekh Ali sudah meninggal. Ceritanya begini, jadi Syekh Ali bin Ahmad Marwan ini saat meninggal, Sayyidina Fakih Muqaddam tidak ada di tempat. Jadi beliau merasa menyesal, merasa kasihan, ingin berjumpa dengan guru beliau. Nah, beliau berdoa kepada Allah SWT agar dipertemukan dengan guru beliau tersebut, yaitu Syekh Ali bin Ahmad Marwan. Nah, dengan berkat karamahnya Fakih Muqaddam, Allah Ta'ala mengabulkan permintaan Fakih Muqaddam. Beliau dipertemukan dengan Syekh Ali di Masjid Jami' Tarim, di menara Masjid Jami' Tarim. Nah, waktu kejadian ini tidak ada seorang pun yang melihat, kecuali ada muadzin masjid Marbot. Beliau melihatnya. Di saat beliau melihat kejadian itu, melihat Syekh Ali masih hidup berbicara dengan Fakih Muqaddam, nah Marbot ini pingsan. Nah, habis itu beliau waktu bangun, Fakih Muqaddam mengatakan kepada Marbot ini, pada muadzin ini cerita ini jangan dikasih tahu kepada siapapun, karena beliau nggak suka syuhrah.
Kata muadzin ini, saya tidak sanggup. Ini cerita sangat luar biasa ini. Saya tidak sanggup untuk menahannya. Nah, kalau antum mau berbicara, mau menyebarkan berita ini, nanti tunggu saya meninggal. Kalau saya sudah meninggal, maka boleh antum menyebarkan berita tersebut. Itu adalah kalamah beliau yang masyhur yang kita dapatkan di kitab tarikh ulama Hadzal Maut. Nah, beliau Faqih Muqaddam meninggalkan 5 orang anak. Yang pertama Alwi, ini anak yang paling besar. Yang kedua Abdullah, Abdurrahman, Ahmad dan Ali. Abdullah dan Abdurrahman ini tidak mempunyai keturunan, yang mempunyai keturunan hanya dari Alwi, Ahmad dan Ali. Beliau Al-Faqih Muqaddam wafat pada tahun 653 Hijriah di Kota Tarim. Dikatakan oleh Sayyidina Abraham Al-Sagaf, Al-Faqih Muqaddam, beliau mendapatkan makam Qutbiyah, diberikan makam Qutbiyah oleh Allah SWT selama 120 malam. Nah, manaqib beliau, kalau ada orang yang ingin tawassu', ingin melihat manaqib beliau lebih dalam, boleh melihat kepada kitab Waradul Baha Ad-Dawi, kitab Al-Masy'arawi, dan kitab-kitab yang lain seperti Syarah Ainiyah dan lainnya. Wa yanfa'na bi asarihim wa anwarihim fi din wa dunyal akhirah wa ja'alna min hizbihi ma yashuna ma'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ini adalah makam Sayyidina Ali Al-Ghuyur Ibn Al-Faqih Muqaddam. Ali Al-Ghuyur Ibn Al-Faqih Muqaddam, anak daripada Faqih Muqaddam. Jadi Ali Al-Ghuyur ini adalah imam besar, wali, dan termasuk Al-Ghaus, yaitu Al-Ghaus ini makam para wali ya. Nah, jadi beliau dikatakan Al-Ghayur. Makna Ghayur itu adalah orang yang sangat cemburu. Beliau cemburu atas namanya, jadi namanya Alwi. Jadi di masa hidup beliau tidak ada seorang pun yang dinamakan dengan Alwi. Kalau ada orang yang ingin menamakan anaknya dengan Alwi, itu langsung berubah niatnya karena kegayurannya beliau. Jadi Sayyidina Alwi ini mempunyai anak 2 kalau nggak salah ya. Ada Ali dan ada Abdullah Ba'alawi yang bakal kita lihat nanti. Nah, jadi beliau wali besar, agung, dan karamah beliau banyak ya. Di manaqib-manaqib juga banyak. Jadi yang kita baca Fatihah tadi, yang kita baca doa tadi, itu namanya Abdullah Ba'alawi. Nah, Abdullah Ba'alawi ibni Alwi Al-Ghayur ibni Faqih Muqaddam. Nah, Abdullah Ba'alawi ini beliau wali besar dan beliau lama tinggal di Mekah. Sahibul mujahadah, mujahadahnya kuat. Pernah diceritakan waktu beliau di Mekah itu di saat bulan Ramadan itu habis iftar dia sedikit mencicipi kurma, air, habis itu ibadah sampai masuk waktu Isya, salat tarawih. Itu bersama temannya 2 orang. Jadi habis salat tarawih, beliau langsung salat lagi 2 rakaat. Nah, dalam 2 rakaat ini beliau khatam Quran semuanya sampai habis. Nah, enggak makan malam, enggak apa-apa, cuman sedikit kurma dan air. Tapi habis salat tarawih, salat sunat 2 rakaat, nah, itu di khatam Quran dalam surat tersebut. Jadi habis itu beliau langsung makan sedikit hakala.
Kemudian paginya di bulan Ramadan di Mekah, beliau habis salat subuh itu baca Al-Quran bersama temannya. Beliau nggak keluar, nggak berhenti sebelum mengkhatam nus Quran, membaca nus Quran. Jadi Abdullah Ba'alawi ini wali besar kabir masyhur di kalangan daripada Sadah Ba'alawi, dan orang yang pertama kali di Sadah Ba'alawi yang digelar dengan syekh. Kalau sebelum beliau imam, Imam Faqih Muqaddam, Imam Ali Al-Ghayur kan, Imam Ali Khalid Kasam. Nah, yang pertama kali digelar dengan syekh, Abdullah Ba'alawi. Beliau juga keturunannya banyak sekali. يا الله يا رب الناس نجنا من شر الناس بالوالي كنت في الأنفس حبيب عمر حبيب عبد الله Alhamdulillah, kita sekarang lagi menziarahi Sayyidina Abdurrahman As-Sagaf ibn Muhammad Maulad Nawilah. Jadi Sayyidina Abdurrahman As-Sagaf ini dikatakan dengan As-Sagaf karena Sagaf itu maknanya loteng ya, Sagaf. Jadi beliau ini kalau dalam kalau bagi para wali ibarat Sagaf itu paling atas. Beliau ini Masya Allah fuqaha kabir. Beliau belajar kitab At-Tanbih dan Muhadzab bagi Abil Ishaq Asy-Syirazi, dan beliau juga membaca tahqiq kitab Wajiz, kitab Basit, Wasit dan Wajiz, dan Khulasah karangan Imam Al-Ghazali. Dan beliau juga baca tahqiq kitab Fathul Aziz, Syarah Wajiz karangan Imam Ar-Rafi'i. Beliau juga baca kitab Muharrar karangan Imam Ar-Rifai, dan beliau sangat ta'alluq dengan kitab Ihya Ulumuddin. Nah, beliau ini baca Ihya Ulumuddin puluhan kali. Bahkan ada kalam beliau tentang Ihya, orang yang enggak baca Ihya tidak dikatakan orang hidup. Nah, beliau alim kabir. Nah, beliau ini sahibul mujahadah, orang kuat mujahadah. Beliau tidak tidur selama 33 tahun. Bukan sehari 2 hari, enggak, 33 tahun. Dan ta'alluq dengan Al-Quran. Beliau baca Al-Quran 8 kali khotam sehari semalam, 4 kali di waktu siang dan 4 kali di waktu malam. Abdurrahman As-Sagaf. Beliau adalah wali kutub kabir besar, Masya Allah. يا الله يا معدي بالعطاء لا تبقي بالوالي كنت في البعد حافظا. Alhamdulillah, ini makam Sayyidina Ali Khalid. Beliau digelar dengan Ali bin Alwi ya. Ali bin Alwi dan Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Muhammad bin Alwi. Beliau Ali Khalid Kasam ini orang yang pertama kali masuk ke tarim dari Sadah Banu Alawi. Sebelum beliau, keluarga beliau, ayah beliau, kakek beliau
tinggal di Bejuber itu. Bejuber, sana sekitar 7 kilo itu. Nah, beliau yang pertama kali masuk ke kota Tarim. Dan beliau dikatakan Khalek Kasam karena Khalek itu maknanya al-gharis ya, al-gharis, orang yang bercocok tanah. Nah, al-Kasam nama tanah yang dia beli di Kasam dekat Inat. Nah, ya, jadi dia beli tanah dekat Inat dinamakan Kasam. Kenapa dinamakan Kasam? Karena beliau supaya tidak melupakan tanah kampung halaman mereka itu di Basra. Karena di Basra Ahmad Al-Muhajir punya tanah namanya Kasam. Nah, kan Ahmad Al-Muhajir orang Basra, hijrah ke Hadramawt Maut. Nah, dinamakanlah tanah itu Kasam. Nah, barukan dengan yang di Basra. Jadi beliau masuk ke kota Tarim di akhir hayat beliau. Mungkin sudah syebeh ya, sudah tua. Mungkin umur beliau 10 tahun lagi tuwfi. Beliau nggak lama tinggal di cuma 9 tahun. Habis itu tuwfi. Dan beliau orang yang pertama kali membangun Masjid Banu Ahmad di Tarim. Masjid Banu Ahmad. Banu Ahmad ada 3, Basri, Jalid, wa Alwi. Akhir-akhir kemudian masjid ini menjadi Masjid Banu Alawi. Kenapa? Karena Banu Basri dan Banu Ahmad sudah tiada, sudah ingkirat ya. Makanya namakan Masjid Banu Alawi. Jadi Sayyidina Ali Khalek Kasam ini karamahnya luar biasa, ma'ruf. Ceritanya ma'ruf di kalangan orang Hadramawt, bahkan disebutkan oleh Imam Al-Janabi. Karamahnya beliau apa karamah beliau? Saat beliau mengucapkan Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh di dalam salat, di luar salat, di Tarim. Nah, beliau mengulang-ulang sehingga mendengar jawaban langsung daripada Rasulullah SAW dengan jawaban Waalaikumsalam ya Syekh. Waalaikumsalam ya Syekh. Nah, ini karamah yang luar biasa. Kenapa? Karena bisa berinteraksi langsung dengan Rasulullah. Dikatakan oleh Imam Asy'arani, orang tidak mampu berinteraksi dengan Rasulullah kecuali sudah menempuh 999 makam para wali besar dan ratusan ribu makam yang lain. Nah, kalau belum menempuh makam itu, orang tidak mampu berinteraksi langsung dengan Rasulullah. Misalkan kita ini yang penuh dengan aib, yang penuh dengan hijab, dosa, kita berjumpa dengan Rasulullah, maka karena kuat dengan Rasulullah kita bisa jadi hilang. Karena Rasulullah sudah tidak dihijab lagi, sudah mengingat hijabnya sudah hilang. Jadi beliau ini, Masya Allah, punya anak namanya Muhammad Sahib Mirbat yang di Mirbat, Salalah. Nah, menakib beliau banyak dan banyak ya. Nah, kita ringkas saja. أحمد الحبشي Makam Sayyidina Muhammad Jamalul Lail Ibn Al-Hasan Al-Muallim Ibn Muhammad Ibn Hasan Al-Turabi Ibn Ali Ibn Al-Faqih Muqaddam. Muhammad Jamalul Lail bin Hasan Al-Muallim, Muhammad bin Hasan Al-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Muqaddam. Nah, beliau digelar dengan Jamalul Lail. Kenapa? Karena beliau saking karena beliau sangat kuat ibadah di waktu malam. Nah, beliau sering kalau mulazamah dengan Al-Quran, dan kalau baca Al-Quran itu beliau di ayat yang tertentu kadang diulang-ulang sampai pagi, dari tengah malam sampai pagi. Banyak ayat yang seperti itu yang diulang-ulang. Di antara ayat yang beliau ulang-ulang itu ayat ini Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Nah, kata wudda ini beliau ulang sampai pagi. Wudda sampai pagi itu dari tengah malam. Ada yang dengar, paginya ditanyakan, "Ya Syekh Muhammad, kenapa wudda diulang-ulang itu sampai pagi? Apa tujuannya?" Beliau mengatakan, setiap kali saya mengatakan kalimat wudda, saya mendapatkan sir makna yang lezat yang berbeda-beda. Wudda.
Itu ada makna tersendiri yang tersirat di dalam hati beliau. Dan ini sebenarnya banyak ya para salafus saleh, bahkan para sahabat yang mengulang-ulang ayat Al-Quran dari tengah malam sampai pagi. Ada juga sahabat Nabi, beliau mengulang-ulang ayat apa? Wamtazul yawma yuhal mujrimun dalam surah Yasin. Beliau ulang sampai pagi itu. Nah, beliau guru daripada Sayyidina Sulaiman Mala, Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidurus, dan adik beliau Syekh Ali Sakran. Wah, kata. Mudah-mudahan kita berkah dengan menziarahi beliau. Amin. يا الله يا معدي بالعطاء لا تبقي بالوالي كنت في البعد حافظ أحمد الحبشي Salim. Ini makam apa? Syekh Ahmad bin Muhammad Ba'isa. Kalau nggak salah terbalik Muhammad bin Ahmad atau entah Ahmad bin Muhammad, ini ada lupa. Beliau orang juga lama sekali ya di sini ya. Nah, beliau ini termasuk gurunya daripada Fathul Muqaddam. Lama agak. Nah, ma'ruf di sini kalau ziarah makam beliau itu dikabulkan saja. Kita bersih, niatnya bersih. Kita ziarah ke makam beliau dikabulkan. Mungkin ada yang katanya tadi bawa batu lagi. Bawa batu 3 batu ya kan. Nah, kata. Insyaallah orang saleh. Ini adalah makam Sayyidina Umar Al-Muhdar ibni Abdurrahman As-Saddaq. Beliau wali besar Al-Kutub dan anak daripada Kutub. Insyaallah. Beliau anak tertua daripada Sayyidina Muhammad Sagaf. Nah, Sayyidina Umar Al-Muhdar ini beliau bukan sekedar orangnya apa? Sangat alim ya, sangat alim. Bahkan beliau dikatakan hafal kitab Minhaj Imam Nawawi seperti Al-Fatihah. Saking lancarnya hafalannya seperti orang biasa membaca Al-Fatihah. Itu Minhaj. Nah, itu banyak di kitab manaqib. Dan beliau dikatakan hampir menghafal kitab Haqaiqut Tafsir dari Imam As-Sulami. Kitabnya tebal, panjang, tafsir tasawuf. Beliau hampir hafal kitab itu. Dan Sayyidina Umar Al-Muhdar ini karamahnya luar biasa ya. Karamahnya luar biasa, dikatakan oleh Syekh Abdurrahman Babadal, beliau menghafal karamah Sayyidina Umar Al-Muhdar ada 80 karamah. Di antaranya adalah yang kita lihat sekarang ya. Kalau menurut Anas itu karamah. Nah, yang kita lihat sekarang itu Menara Muhdar. Itu Menara Muhdar itu waktu pertama kali dibangun, itu muhandisnya nggak mau bikin. Kenapa? Karena kalau menurut ilmu muhandis bangunan tanah tidak bisa seperti itu, setinggi itu nggak bisa, akan roboh pasti. Mereka takut kalau naik ke atas nanti jatuh meninggal. Nah, kata Umar Muhdar, saya akan naik ke atas, terus saya loncat ke bawah, nanti saya akan jamin kalian. Pas dia naik ke atas loncat ke bawah, ini para muhandis yakin, oh ini di luar adat ini nggak bukan main orangnya. Nah, baru dibikinlah bangunan Menara Muhdar itu. Nah, Menara Muhdar itu adalah paling tinggi ya di dunia yang terbuat di tanah liat. Nah, beliau Sayyidina Umar Muhdar ini meninggalkan 4 putri, tidak ada anak perempuan, anak laki-laki. Nah, beliau meninggal tahun berapa sudah lupa, meninggalkan 4 putri. Di antara putrinya itu dinikahkan dengan Sayyidina Sulaiman Mala. Nah, Sayyidah Babah Aisyah. Kata. Dan di sini banyak ya kuburan para wali sebenarnya, ada saudara beliau juga banyak, ada Sayyidina Husain, saudara Umar Muhdar kan. Dan lagi habaib ini dari Abin Syahab. Dan juga ini Habib, Masya Allah, Habib Al-Barakah, Habib Abu Bakar Masyhur yang baru meninggal. Beliau adalah ulama besar ya. Kita saksikan semua, kita mungkin pernah melihat beliau, berjumpa dengan beliau, salam dengan beliau. Masya Allah, beliau adalah wali min awliyaillah. Dan beliau adalah mufakir Islami, punya ikhtira dalam ilmu ya. Fikih tahulat beliau Masya Allah dibaca di seluruh dunia. Mudah-mudahan kita mendapatkan berkah orang-orang ini semua. Mudah-mudahan kita ini cari lancar semua urusan kita. Mendapatkan ilmu yang berkah, mendapatkan futuh barakah semuanya lah, insya Allah.
يا الله يا معدي بالعطاء لا تبقي بالوالي كنت في البعد حافظ أحمد الحبشي Alhamdulillah, ini adalah ma'ruf ya pemakaman ini makam Sayyidina Sulaiman Malak. Sulaiman Malak Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidurus. Nah, Sulaiman Malak ini adalah beliau wali min auliyaillah, wali kutub terkenal. Bahkan di kalangan Sahabat Banu Alawi yang pertama kali paling terkenal beliau ini. Sayyidina Sulaiman Malak. Yang pertama kali paling terkenal. Kalau yang sebelum beliau mungkin nggak terlalu kenal di luar Yaman, mungkin orang kurang yang tahu. Nah, kalau Sulaiman Malak ini itu udah Masya Allah. Nah, dimasyhurkan oleh Allah SWT. Hatta Ibnu Hajar Al-Haytami sahib Tuhfatul Muhtaj, beliau mengatakan ini Syekhul Hadramaut wa ruknuha. Nah, bahkan beliau ada yang mengatakan Syekhul Inis wal Jin. Kata Ibnu Hajar yang katakan, bukan sembarangan orang. Ibnu Hajar Syekhul Inis wal Jin, gurunya manusia dan jin. Beliau ini ayah beliau Sayyidina Abu Bakar Sakran. Abu Bakar Sakran ini meninggalnya umur beliau masih kecil. Nah, beliau ini dididik oleh paman beliau Sayyidina Umar Al-Muhdar dan dikawinkan dengan anak perempuan beliau Wabah Aisyah, itu makbanah beliau itu Wabah Aisyah, putra dari Sayyidina Umar Al-Muhdar. Nah, jadi Sayyidina Sulaiman Malak ini beliau Masya Allah, beliau baca kitab Wasiyat lil Ghazali, fikih, wasiyat dan wajiz. Baca tahqiq dan bacanya ulang-ulang. Dan beliau banyak juga baca kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Dan beliau sangat mencintai Ihya Ulumuddin. Nah, dan beliau mewasiatkan kepada orang-orang sudahnya, para muhibbin beliau, agar selalu membaca kitab Ihya Ulumuddin. Masya Allah, manaqibnya panjang besar, cuma kita ringkas saja. Nah, kalau mau baca kitab manaqib Sahabat Alawi, kitab Ghurrul Baha Ad-Dawi, Masyarawi yang mudah, syarah Ainiyah itu mudah. Nah, ada juga apalagi kalau Manhajus Sawi itu lebih fokus kita ringkas, bukan manaqib. Mudah-mudahan berkah. Ini makam Habib Muhammad Al-Ma'ruf bis Sa'ad. Makam Habib Sa'ad. Insyaallah Imam Sagaf ini makam ayahnya dia. Di sini ada juga makam walid daripada Imam Haddad ya. Abdullah bin Ali di sini kalau enggak salah. Itu Ali, ayah Imam Haddad. Sinilah. Alhamdulillah, kita sudah sampai kepada makam Tubul Irsyad wa Ghasil Ibad wal Bilad Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad. Nah, Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad ini termasuk mujaddid ya di masa beliau. Beliau orang yang sangat alim dan beliau ini memang tanda kewalian beliau dari kecil sudah nampak. Bahkan beliau ceritakan bahwa di saat beliau
pertama kali lahir, beliau itu nangis sangat kuat dari malam sampai pagi itu. Keluarganya nggak tahu kenapa, pas dibuka bajunya itu ada kala digigit badannya, itu baru lahir 20 gigi, ada bintik merah 20 biji di badannya. Nah, dikatakan oleh para ulama ini tanda bahwa beliau akan mendapatkan mihnah, cobaan yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan cobaan itu beliau akan mendapatkan kedudukan seperti ini. Kutub terkenal dari Masyriq sampai ke Maghrib, di masa beliau sudah terkenal. Dikatakan dalam kitab Tasbitul Fuad, Majmu' Kalam Imam Haddad, dulu pernah para muhibbin dari Aceh, disebutkan di situ Aceh, muhibbin dari Aceh mengirim tasbih kepada Habib Abdullah bin Abdul Haddad. Tasbihnya dari kayu jati 1000 biji. Nah, dikirim melalui jamaah haji yang dari Aceh. Pas di tengah laut, tasbih itu jatuh ke laut, nggak bisa diambil lagi. Mereka lanjut ke haji. Terus tahun depan ada lagi jamaah haji dari Aceh juga, lewat lagi, pas di tempat itu ketemu tasbih sudah ampung di atas air. Di atas air ada 500 biji. Awalnya 1000 biji. Diambillah oleh jamaah haji ini. Mereka berinisiatif, ini kita kasih saja kepada Habibullah Al-Haddad. Beliau nggak tahu memang itu jatah Habibullah. Mereka itu nggak tahu. Jadi habis itu dikasihlah kepada Habibullah Al-Haddad. Nah, sampai kepada Habibullah Al-Haddad ternyata tasbihnya udah jadi 1000 lagi. Itu kalamah beliau. Nah, di Maghrib juga masyhur beliau. Itu beliau masih hidup. Pernah ada seorang murid bertemu dengan seorang syekh yang mazharnya luar biasa. Nampak cahaya kewalian di mukanya. Jadi murid itu bertanya kepada syekh tersebut di Maghrib, Maroko. Wahai syekh, apakah antum kutub? Zaman sekarang, masa antum ini, apakah antum kutub? La, kata beliau. Kutub sekarang di Hadramaut, namanya Abdullah bin Ali Al-Haddad. Nah, jadi sudah terkenal memang masa beliau. Jadi mujahadahnya luar biasa, dari kecil hingga besar itu luar biasa. Beliau ini juga alim faqih. Beliau ini ngajar kitab Tuhfatul Muhtaj 3 kali khatam kepada anaknya Habib Hasan bin Al-Haddad. Belajar tahqiq, bukan belajar baca-baca berkah, bukan. Tahqiq. Tuhfatul Muhtaj ini ngajar 3 kali khatam. Nah, beliau Masya Allah mujaddid ya, mujaddid. Beliau juga termasuk yang beliau tajdid juga Tariqah Sadah Banu Alawi. Insyaallah beliau punya ratib yang masyhur, Widul Latif. Maka dikatakan oleh pengarang kitab Ni'atul Talibin, Syekh Abu Bakar Syata, kalau antum nanti sudah sulit mendapatkan mursyid, maka mulazamahlah untuk membacakan Widul Latif karangan Said Abdullah bin Al-Haddad. Itu Widul Latif beliau, murid syekh bagi orang yang tidak punya syekh. Mudah-mudahan berkah ya kita ziarah ibu beliau, semua berkah dan dikalakan semua hajat kita. Dulu juga ada makam anaknya beliau ya, khalifah beliau. Ini makam Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Banyak anak beliau, ada berapa orang, ada 6 kalau nggak salah. Ini khalifahnya yang tertua, Habib Hasan. Beliau ini di antara manaqib beliau, yaitu bernazar, saya nggak akan tidur malam kecuali membaca 10 lembar daripada kitab Tuhfatul Muhtaj Ibnu Hajar. Ini Habib Hasan. Masya-Allah. Manaqib beliau ada kitab khusus. Wahakala. Ini adalah turbah makam Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah Al-Aidurus Al-Akbar, atau yang lebih ma'ruf dengan Abdullah Al-Ausad. Beliau adalah wali besar kutub, Masya Allah, dari bangsa Al-Aidurus, dari Al-Abdullah bin Syekh. Beliau ayah beliau Syekh Sayyidina Said Syekh itu hijrah ke Ahmadabad, India, di India. Nah, jadi beliau punya anak namanya Muhammad bin Abdullah.
bin Syekh bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah Al-Idrus. Nah, Muhammad ini adalah luar biasa. Hijrah juga ke India karena dipanggil oleh kakeknya Syekh yang di India. Nah, Muhammad ini termasuk orang punya kitab yang sangat spektakuler lah istilahnya. Nah, kitabnya adalah yang namanya Idahu Asrarul Ulumil Muqarrabin. Dikatakan oleh Imam Haddad, seandainya orang ingin mensyarah judul aja Idahul Asrarul Ulumil Muqarrabin, judulnya saja ingin disyarah, maka perlu pada berjilid kitab. Apalagi dengan isinya. Insyaallah kitabnya matbuk, ada PDF-nya ya, siapa yang mau boleh nanti share sama mana. Jadi Muhammad bin Abdullah ini punya kakak, punya paman. Saudara daripada Abdullah ini namanya Abdul Qadir bin Syekh. Abdul Qadir bin Syekh ini juga di Hindia. Nah, Sayyidina Abdul Qadir ini punya kitab namanya An-Nur Safir fi Akhbari Qurunil Ashir. Kitab manaqib ya, kitab tarikh. Ya. Jadi semua ulama yang di kurun 9 itu diterjemahkan oleh beliau. Kitabnya ma'ruf. Habib Abdul Qadir bin Syekh. Jadi pernah satu kali cerita beliau ini menanyakan kepada Sayyid Alwi bin Ahmad Bajahdab tentang gimana kondisi anak saya di Hindia bersama kakeknya. Kemudian Sayyid Ali bin Ahmad Bajahdab ini mengatakan, "Wallahi ya Sayyid, menurut anak antum itu Muhammad itu lebih hebat daripada antum. Lebih agung, lebih tinggi, lebih banyak ilmunya daripada antum." Beliau pas mendengar itu langsung sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang saya harapkan katanya. Jadi tidak ada orang yang ingin seorang itu lebih hebat daripada dirinya sendiri kecuali ayah kita sendiri. Maka mudah-mudahan berkah ya. Ini ziarah kita terakhir, ziarah penutup. Mudah-mudahan dengan berkah kita ziarah ke Zambal ini, urusan kita semua dilancarkan, urusan semua orang-orang pelajaran kita semua dimudahkan Allah SWT, dan semoga saja apa yang diinginkan oleh wasilah semuanya lancar ya kan. Wasilah lebih berkembang, lebih hebat lagi, semuanya kompak orang-orang wasilah. Semoga kita ini menjadi pribadi yang luar biasa yang masya Allah bermanfaat untuk negeri kita Aceh, khususnya Indonesia umumnya. Mudah-mudahan kita pulang ke Aceh nanti menjadi orang yang saleh, orang menjadi panutan bagi masyarakat kita sendiri nanti. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.